Sangrong salo Bharat ha kotorni Bir Sajla Netaji Subhash Chandra Bose ni 128 bisi achaima sal palaijakha. Ha kotorni logi hasteni dalbidal bodolni luajimung bai Netajini achaima sal palaijakha. A salo Netaji Subhash Chandra Bose ni achaima salo kitingwi Pradesh BJP ni luajimung bai kaisa panda songchajakha. A salni pandao manjakha BJP ni ojamasong. A salni pandao bana tisaka Pradesh BJP ni Vice President Taposh Bhattacharya, bodolni bana tisaka Sodor City hangkoni Committee President. Netaji Subhash Chandra Bose ni mangpilibo khum riwi borom rilaikha BJP ni ojamasong. A salni pandano twiwi saka Vice President Taposh Bhattacharya. আজকে 23শে জানুয়ারি, আমরা জানি নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুর 128তম জন্মদিন। আমরা ভারত সরকার এটাকে পরাক্রম দিবস হিসেবে পালন করে। এটা শুধু ভারতবর্ষ নয়, পৃথিবীর বিভিন্ন রাষ্ট্রে পরাক্রম দিবস পালন করা হয়। নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসু ভারতবর্ষের একজন স্বাধীনতা সংগ্রামী, জাতীয়তাবাদী এবং সর্বজনশ্রদ্ধেয় নেতৃত্ব। ওনার ভারতবর্ষের প্রতিটি মানুষ ওনাকে আজকের দিনে সম্মান জানান এবং বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুকে স্মরণ করা হয়। বিভিন্ন জায়গাতে সামাজিক কাজের, বিভিন্ন ধরনের সামাজিক কাজের মাধ্যমে আজকের দিনটা উদযাপন করা হয়। আমরা এখানে আজকে জাতীয় পতাকা উত্তোলনের মাধ্যমে ওনার প্রতি সম্মান প্রদর্শন করেছি এবং নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুর জীবন দর্শন নিয়ে বিভিন্ন জায়গায় আলোচনা, বিভিন্ন ধরনের কর্মসূচির মাধ্যমে আমরা এই দিনটি উদযাপন করে থাকি। A salo BJP ni luajimung bai joto booth tei mondolni tangnogo belaino borom riwi Netajini achaima sal palaijakha. Bureau Report, Kokkhorang.